Біздің 12 адам қазір эксперт топта жұмыс істейді. Олар Қытайда тұрған, былайша өте білімді азаматтар. Олар сіздер тікелей зауытқа шығарып береді. Кез келген товарыңызды 15 күннің ішінде товардан Қытайдан әкеліп, анау Гуанчжоу, Шанхайда тұратын болса, Қазақстанға әкеп, шекарадан өткізіп, растаможить етіп әкеп, қолыңызға тигізіп береді. Үрімжіге барып, Пекинге барып, Шанхайға барып керек емес. Осы жерде отырдың, заказ берген товарыңды тікелей зауытқа шығарып береді. Зауыттың телефонын береді, сіздерге зауыттың сайтын береді. Ешқандай күмән қалмау үшін. Зауыттан қарайсында ағылшынша білсең, болмаса былай-ақ бағасын көріп аласың. Сондықтан бүкіл еңбегіне қосатын 10% зауытпен переговор жасап, мынан үрімжіге әкеп, үрімжіден Қарғауысқа әкеп, шекарадан товар өткізіп көргендерің бар ма? Қиямет қайым, сол қиямет қайымға сізге емес, Ибрайдың жігіттері сол қиямет қайымнан өткізіп, қолыңызға тіккізіп береді. 10% үстіне. Ал товарым 1.5 теңге тұрса, соған 150 теңге товар қосылады. Тез жеткізудің бір әдісі бар 3 күнде. Ол үшін авиацияға барып арыз жазасыз. Мен осында 3 GPS сағат алайын деп едім, соған бір самолет маған беруіңізді сұраймын деп. Қиындығы ол үшін әуе кеңістігінен рұқсат алу керек, ана жақтағы аэропортпен келісу керек Шанхайдағы. Сонда ғана тез жетеді. Біздің сайттан бизнеске қатынасты көптеген мағлұматтарды тептегін ала аласыз. Егер сіз бизнес бастау жайлы білмесеңіз, тіпті мүлде көрмесеңіз, міндетті түрде сайтқа кіріп, танысып шығыңыз. Сайтқа сілтеме осы видеоның астындағы жазбада тұр. Немесе, тура осы экрандағы видеоның үстіндегі кнопканы басыңыз.